Oi, mande. Baliang ai tarunyo. Wih, manga jo bocor papaneh ko mangaka kupuak ko. Maneteng baju, bukak baju dulu tu. Ndak cameh kito meh doh. Ah, nan dipikia ni ari papaneh tatagak. Ko pitih masuak jo ko. Den bali kupuak murah nah. Den jua ka nan baru maha. Ah, padiah, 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 padiah. Lah masiak karupuak nah, rancak paneh nah. Kalau paneh ko capek masuak karupuak dia nah. Murah lo sakilo jua ko. Lah murah ni sakilo eh. Manga ko Jo? Sangek ko iya. Imang. Kana di belakang dia. Gitar kama mau bawa ko? Kau Ado untuak bataduah dah ya. Untuak balagu ko. Ado nyamuk karupuak dah. Ado urang bali ko. Oh, wai. Bara sakilo ko Jo? Ado murah jua eh. Bara ko murah? Ado murah juanyo, pitih-pitih payah ko murah juanyo karupuak ko. Ko karupuak ko? Ah, ko karupuak, resep anu, raso jariang. Raso jengkol. Raso jengkol se ko? Yo, raso jariang. Iyo, iyo, iyo. Yo. Bara sakilo ko 1000? 1000 bara, dang kokok tu sabatang 2000 kini dang. 1000. Tu bara, tu bara sakilo eh? 5000. Itu maha, jadi kecek jo murah, urang ni bali lapo 2000 eh ko. 1000 untuang ado eh. 1000 lah. Sabatang kok lah, sabatang kok lah sakilo. Ah, sabatang kok sakilo. 2000. Okok ado sabatang ko? Yo. Pakai okok yo bayia deh. Pakai okok? Yo, ka. Pakai okok bayia? Yo, pakai okok bayia lah. Lunas lah, ko untuak awak lai ko. Sakilo yo, sakilo pek eh. Ndak sado sakilo ko nak. Ndak sado banyak apo? Ah, nak pacik ko lo, ah, beko kalau, yo, kalau lado kan bali ko, ah, beko agiah ka Jo tie ko. Depek kok, ah. Kurang ah, yo, bara kilo sado ko? Iko ado 5 kilo nang. Ah, 5 kilo sado ko. Ah, adil, adil lah. Adil. Ah, makasih banyak Jo. Pailah Jo lai. Hah? Kok meja ko nteng rumah Jo ko? Yo. Tu jadi sabatang satangah kok den. Eh, ko kok Jo tadi ko mah? Yo, sabatang satangah kok den. Ah, sabatang satangah tu. Beko ko ado urang bali ko, ah. Beko agiah tie ka Jo ko. Ah, sisa agiah den deh. Ah, ado urang agak bali ko. Yo. Ah, sisa ko agiah den ko antuik den danu di bawah batang, apo tu? Ado munyian batang markisah. Markisah, baa lo munyian ko, nan ka dunyian ko duyan. Ndak markisah ado, cok, yo cilok urang, nan turun di nunyian, jang. Sia lah ko mancilok markisah? Kecek nan lamak markisah. Ah, ado, ado, Jo. Ado, Jo, masih banyak, Jo. Ha. Amuah lah dikicuah, eh. Bara ko, jariang ko maha ko mah. Oi, karupuak. Manga munyian karupuak di sinan namo itu? Baa ko munyian karupuak den tu? Hah? Oi, manga lai karupuak den namo itu ya? Hah? Malu karupuak mak lu. Karupuak mak aja lah, dah manyamo karupuak ang kecek ndak dah. Karupuak Jo Bocok bali tadi. Jo Bocok lah jelas dah nak punyo karupuak ko mah. Malu Jo Bocok kah? Lah bali tadi mah. Lang bali ndak ado, lang bali doh. Kini ko waang karupuak den ko ndak ado nan ka bajua doh. Ah, kini ko, ah, bajalan je lang siko lai. Tu, baca gua. Ndak tantu di den pitih ang tu doh, urusan ang tu mintak die. Onde. Ado karupuak ndak ka bajua di den doh. Tu giok lo. Mau giang mau apo ndak tahu den doh, pokok waang pai di siko karupuak den ndak ado. Den awak pai di karupuak lai pai lang kina lah. Kalau pai kina. Karupuak kan kada awak, kada dijua ke karupuak, ah, Jo Bocok, Jo Bocok, cek. Acak lai Bocok, ang bali karupuak die. Ndak ado langang tu. Mambali ko kurang cadiak. Si Uculun ini, lah jaleh ndak ado punyo karupuak dah. Ado surang manyamo karupuaknyo. Ah, dituka jo kok sapatang. Ado nak mokok dah dapek kok den. Kalau ka bodoh itu. Ado ka maka karupuak. Ayo, kecek anu, mambali, manjua karupuak. Jadi itu karupuak urang. Jadi nele. Yo nak kalera bana Jo Bocok eh, kecek karupuak be, kiro karupuak urang den weh. Okok ancam okok tadi tu. Ah, tu mah ya, di bawah markisah tu manga tu. Tu weh je liek lah. Dah ado markisah nan jatuah ko dah. Abih markisah urang sudah, mato ini nembak nami urang. Alah urang wateh pun tupai ya. Di pinang-pinang ni tingga putik dah jadi. Mantu yang culun. Icuah lah makan, mati ang kanai giang dah, dah mak tu ang. Ni sak sungai surang tadi nang. Ado urang ko. Ado urang kamar sungai ko. Kampuang ni kotor sungai lah. Hah? Senek sungai tu nyo. Model aia teh manih, model ko model warna teh botol warna dah. Wah, nak teh botol ba tu. Aia sungai den. Si sungai tu ado janiah lah. Ado aia teh manih lah. Bialah. Anggap iko minuman. Hei, alah ya. Pelok maju stek lu. Awak kan sakiro ado manjaik-manjaik dulu, guntiang-mangguntiang, ancua-mancuan ado dulu. Baju tu rancak, ha. Oh, kurang anu. Ado jo skill nan guntiang-guntiang tu deh. Pak. Ayo. Yo, nah, batua kecek amak tadi nya. Baju gagah diguntiang-guntiang, asli baa boco tu. Apo adiang ko adiang kecek gai boco? Memang yo namonyo boco mah tu adiang. Sangko boco, wek kiro warna boco kiro. Oh no. Tu baa sabana ko jo. Adiang lai ko ai boco. Baa ko. Bagi kicuah ke, Wak. Adiang lai. Pupuak tadi tu punyo sia sabana. Jaleh dia tibo mamak heboh. Kan jua mamak anu, apa? Piti aja lah mak heboh mah. Heboh mak tu di, ah, kecek. Ang payang dari siko kecek. Pupuak tu punyo den kecek. Barang ada tu baca kini rokok apanya? Abih dah. Rokok apanya? Rokok awak. Abih dah tu. Abih mah awak wih mah jalan-jalan tadi ka mari ko. Lamak dah. Abih lamaknya. Balas eh. Punyo jo tu. Iyo, balas eh. Di ma bali dia tu? Hah? Di ma bali dia tu? Dalam pawik tu nan kaduan. Dalam pawik baa lo ko? Iyo, dalam pawik nan kaduan tu. Masih di pawik baa lo mah deh. Iyo, nak tanyo urang tu yo. Tanyo baa lo ko? Nak tanyo baa lo tadi urang manih, asam-asam paik, ado asin asin. Ado asin asin tu lah. Dalam pawik nan bulan iba ko minum. Dalam pawik baa lo mah deh ko? Asam lambuang. Dalam pawik nan kaduan tadi yo ka sungai, baa ko minum dalam. Ka sungai baa lo ko? Mati dah ini ngak bana. Lain lo ngek jo ko mah. Ko asli batua ko mah. Alah. Tadi ka sungai dah minum. Manuruik ang dan sudah ko mah ko. Mangalo manuruik eh. Awih bana tu nono tu suang. Bas eh. Baik. Apa dia lah ya awak wih. Manyokok awak. Wah, anu baco nak den dah. Wah, ayo ka sungai lah minumnyo uleh dalang. Eh, ajo nak baco ngan jo tan siko sangko punyo jo nya. Tu minum. Sembarang ya deh. Ah, manggaduah nan karajo ah. Tu baa pitiak je baa je deh ko. Okok apo yo mintak lai. Okok anu tadi mah, kupuak tadi. Ngangak jo lai ya. Kupuak tadi tu lah, alah, alah, dan jua manyo. Ah, pitih, sisa pitih manyo. Pelah jo, balian okok alih ah. Jo. Jan gaduah je nak manguntiang kancang, cayia baju ancak den diang. Iyo tu, kok awak lu mukok alih ah. Okok ane mintak, aden jo lu Indonesia okok ang tadi deh doh ha, kok ha. Ah, balian liak nah. Balian liak. Malu bisa balian dah. Tu kupuak tadi, nak jadi tu mah. Maleh den. Tu baca dulu leh ko. Mangamo kok nang. Tu dia alonnya. Wak manggaduah je den baju ancak. Wak apa itu? Ajo ko, cepet lah. Okok diang. Yo. Bagi duo. Ah, bagi duo, bagi duo nah. Duo. Maleh lagi duo eh. Baru maleh tu je le punyo wak bah. Maleh ke je. Ah, kok, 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 kok. Baju. Kok, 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 kok patang ah. Baa ko baju Lamborghini ko. Satau ah oto Lamborghini ko eh. Ma ado baju ko eh. Cita-cita ko bali Lamborghini di dulu dia. Ah, tu. Tu terpakso baju nan tabali. Oh, baju bali dulu ya. Ah, tu. Oto eh. Oh, sudah awak. Di showroom dulu lah. Oh, ancak lah, mama nyekok tadi. Ke cangkai lap ko baju ni. Mama nyekok tadi. Kok, kok patang ambiak dang ah. Kok, kok bilo ko? Kok patang lah. Lah pun kami cibohong pun eh. Ai, suak aja lah, penting bakasok tu mah. Indak suka kami cibohong lah ko. Nah, suak lah lu. Dan kok, kok baru barang lah. Lamak tu mah, dan tukek lah, tukek, tukek nak dah. Oke, tukek aja lo. Pakai lah cara. Ah, salah dang tu, dan kayak rambuik, rambuik tu. Salah. Oh, tukek awak patang mah. Bilo lah bali tukek. Batu hanya dah pakai piang tu. Oh, ngas ko ni jauh ingat dolar ko. Ah, batang buah markisah ko, itu ko jual 5.000 je. Mana kan do? Ada menungguan ko, batang markisah ko, dan tungguan kan buah jatuah lah. Nangga tungguan ko ka, anu, durian. Durian ang kan tungguan. Kambia, kambia. Wah, wang tu andiang tu nak ang baubah lah jalan, aden disuruah dah mak tu tadi mangaka kerupuak. Ah, buliah awak ang. Tu manga. Mago kerupuak tu, tu den jua. Ado namo kok lah. Tu manga jo jua kan, kawak. Ang kabek ka palong jo wah. Ado Lamborghini tu. Weh, padeh ko jo. Ya, gagah jo renang nak. Bara dulu den bali rang ko? Bara? Satangah matuih rang. Sayo. Ya, tapi anu rang nol ilang. Iko bantuak satangah matuih tu. 5.000 ya? 5.000 ya? Ah, murah anak. Oh, jatuah gitar tu. Gitar sia lo nan bawa-bawa ko gitar. Oh, gitar ko nan rancak, gitar ko balistrik. Gitar ko. Nah. Oi, Nah, nah. Tolong, eh. Oi, ni gagah, Dan. Magah. Magah nak. Wah, keren dia bapotong mah. Iyo, garang. Lamborghini urang manjua, dan cita-cita mah di oto urang. Tu gambar banteng, ah, Lamborghini tu. Lamborghini ko barang anu mah, kabau mah. Anu mah, banteng mah. Masa iyo? Yo, banteng barang. Satahu anu nyo, kuciang eh. Kuciang? Iyo. Eh, ang, aden kanun talo deh. Ka mano tu? Ma tukek urang tadi? Pakai lo. Awak siko nyo mah. Ado nyo lah kok lah. Ma, cik urang lu. Salah kok urang kapo talo. Kama? Mancari sawah dang. Tu, tinggalnyo siko nyo ko. Tu tinggalnyo siko nyo ko. Beko ang ambiak beko ciek beko. Nah. Kok ndak ang ambiak ciek ko deh. Ade deh. Nah, lah. Tinggal siko nyo cari sawahnyo. Jadi sawah nah ko baliak ko. Lai, lai. Tanang lah. Di salah kok dulu. Tanduan ka baliak ko mah. Ah, tinggal tukiak. Tinggal tukiak. Guntiang tinggal no nah. Hah? Guntiang tinggal no nah. Yo. Ah. Ka manga kamu guntiang mambarica? Yo. Beko sisiak dah nah. Deh, deh, deh. Lah, den ang unyi mambarica ko. Deh, deh. Lah. Aman tu. Deh. Dah dapek aka lah. Piti dah dapek. Kok buntuang lo. Bun kami bohong mana. Eh, dibayia sawah ko. Ah, sia lo nan makok banda. Wah, awak paralu aia ni, makok banda. Eh, angek lagi dah, yoi. Wah, yo sia lo nan punyo ulah ko, ha. Dipakok sawah pakok dia. Ko mau kisah kuniang ah. Nampak dia bocor tu lah. Ui, tu mah yo si bocor, ndak uwek bocor. Hah? Lah mangkilek-kilek ah. Ai, alah markisah lo ngambiak lai. Onde urang pun. Tadi kurupuak nado an, kini markisah dah nang ado. Lemak, lemak, lemak. Sudah nang ngambiak ko mampak den ko lai, ka jadi pitih saduai diang lai. Baa wang ko. Angkek cian ajo bocor, ajo bocor je lah sanang mukutnyo tu. Ajo ni bocor. Sering jo bawaan lah satu lo bocor. Aduh, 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 aduh. Pantang dah padi lah. Amak je punyo kaduonyo. Kok jayang wek eh. Makisah wek eh. Tompa tinggal sinan nah. Deh, bancak eh. Baliak ndak eh? Eh, baliak lah. Eh, baliak, baliak, baliak lah. Ado ang. Dikejar amak tu, amak ambiak kisah. Kecek jo kalau nyuci ambiak lah, kecek jo tadi. Baa jo. Tu, aden tadi markisah tu den apo? Apo den dunyian tadi? Mancaliak sawah urang ko. Kan lah masuak aia sawah ko. Yo, baa tu, baa markisah tu. Baa kisah dikejar. Dia, tu, ya, mai bucek ni, Yang. Mai bu awak dikejar mak tu aja, Wak. Kejar, Yang. Ah, tompa nak do gitar awak simpan lah sinan tu tadi. Oh, andi, andi, oh. Tompa tinggal sinan, kawan nanti awak ambiak, ya. Mako kan, koma, ya. Weh, ada. Sini, Jo. Saya menjual. Eh, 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 eh. Jadi pitih saruai dek. Ya, tu ya. Oi. Apo tadi, tadi? Anu, anu tu, apo? Anu tu kuduak apo? Ah, pitih, sisa pitih punyo. Tapi amak tu bebebom, anu. Ngono ya. Iya, baru, ah. Lah, markisah lo nang ambiak lai. Tak bisa babuah diang tu doh. Jangan, Mak. Jangan. Mami nak. Oh, siapa kita nak? Hah? Dah, nak masuk Islam. Betul. Alah, saparo jalan ko, ah, langsung masuk, Mak.